Ẹ kú dédé àsìkò yìí o, gbogbo ẹ̀yin ọmọ Yorùbá nílé lóko àti lẹ́yìn odi. Ẹ káàárọ̀, ẹ káàsán, ẹ káalẹ́, ẹ kú ìyálẹ̀ta. Mo tún dé gẹ́gẹ́ bí ìṣe mi, Ṣèyí Peter Onísẹmọ lórúkọ tèmi ń jẹ́. Òwe tòní ó lọ báyìí wípé ó ní n tájá rí tájá fi ń gbó, ó ní n tájá rí tájá fi ń gbó. Tọ̀, ajá, gbogbo wa la mọ̀ ajá tí olóyìnbó ń pè ní dog, pàápàá jùlọ domestic dog. Ajá jẹ́ ọ̀kan lára ẹranko tó ń gbé inú ilé tá a mọ̀ sí domestic animal lédè àwọn olóyìnbó. Tọ̀, ajá táwọn ń wò yìí, pàtàkì ajá nínú ilé ó pín sí ọ̀nà méjì lọ́dọ̀ tèmi. Ọ̀nà àkọ́kọ́ ni pé a máa ń fi ajá, a máa fi ń ṣe ọdẹ, pé a fẹ́ dẹ̀gbẹ́ lọ, a fẹ́ lọ pa ẹranko nínú igbó, a máa ń mú ajá lọ́wọ́ láti fi ṣọdẹ. Bákan náà, a máa ń lo ajá láti fi ṣọ́ ilé. Bóyá à ń lọ síbì kan, tájá bá wà nílé, bálejò bá dé àbí ojú tí ò rí rí, ajá yẹn ni ó máa gbó táwọn ará àdúgbò fi mọ̀ pé dájúdájú ajá yìí rí nǹkan kan ni. Yálà ó rí èèyàn ni o tàbí ó rí nǹkan abàmì. Ajá a máa rí nǹkan abàmì tí ojú àwa ènìyàn ẹlẹ́ran ara bí irú tèmi tí ò rí. Bí àlùjọ̀nnú bá wọ àdúgbò, ajá ò rí. Ara agbára tí Ọlọ́run fún àwọn ẹranko ni. Ibẹ̀ yẹn wá nìkan ni mò ń lọ, ibi tí mò ń lọ ni pé òwe pé ó ní n tájá rí tájá fi ń gbó ni pé Yorùbá gbàgbọ́ pé ajé ìdédé gbó lásán tí kì í bá ṣe ajé yìí tó ti ya dìgbòlugi. Bájá bá ti ya dìgbòlugi, ó dàbí ìgbà tí èèyàn bá ya wèrè ní Ọlọ́run ní yà wá ń wèrè tọmọtọmọ. Ẹ̀sà mi kẹgbẹ́ tó àmì mi. Tájá bá ti ya dìgbòlugi, ó lè mọ gbó lábàdì. Ṣùgbọ́n tí ó bá sí pé bóyá ó ya dìgbòlugi, ní tó bá mọ̀ tájá fi ń gbó, ó ní nǹkan kankan tó rí. Ìgbàgbọ́ Yorùbá nìyẹn. Tọ̀, ìkórìtà tó bá wá di pé Yorùbá bá ọ̀rọ̀ débi pé wọ́n fi pòwe pé ó ní tájá rí tájá fi ń gbó. Òwe yẹn òwe àkíyèsí ni. Wọ́n fi ń pààyàn sákíyèsí pé ẹ jẹ́ fún yín lápẹẹrẹ, bóyá nísìnyí ìyàwó ó wà lọ́dọ̀ ọkọ, gbogbo àwọn tó jẹ́ mọ̀lẹ́bí ìyàwó àti tó jẹ́ mọ̀lẹ́bí ọkọ, wọ́n fẹ́ràn ìyàwó yìí dáadáa torí pé kí ni, oníwà tútù bí àdàbà ni, kì í sì dédé bínú. So ṣàdédé ni wọ́n gbọ́jà láàrin òun àtọkọ rẹ̀. Ìyá alágbájá ò dẹ̀ jẹ́ bẹ́ẹ̀ o, dájúdájú wọ́n máa ní nǹkan tó ṣẹlẹ̀. Ìyá alágbájá tí ń fẹjọ́ ọkọ rẹ̀ sùn káàkiri, ó ní tájá rẹ̀ rí tí fi ń gbó. Ní tí wọ́n ń tọ́ka sí ni pé ó ní nǹkan kankan tó ṣẹlẹ̀ àbí tó ṣẹlẹ̀ sí ẹni yẹn ní pàtó tó fi di pé ó fi fìgbè ta tàbí tó fi ń kígbe gbàǹjarì, ẹ gbà mí. Ó ní tájá rí tájá fi ń gbó. Ẹ jẹ́ tó làpẹẹrẹ kan pé tọ̀, ajá tó rí ni tí ń yọ̀rù. Tó yẹ pé tájá bá ti rí ni yọmọ yọ̀mọ́ yẹn, yọmọ jùrù lébélébélébélébé, tó wá di pájá tó rí ni tí kàn gbó gbàgbàgbà. Dájúdájú ó ní tájá yẹn, ó ní torí lára wa. Òwe Yorùbá ni wọ́n dẹ̀ mọ́ fi sí wa létí, pàápàá jùlọ wọ́n fi máa ń pàkíyèsí wa sí nǹkan kan pé lágbájá ọmọ rẹ tí ń sunkún lọ́sàn-án lóru, ọmọ kòkó tí ń ké báyìí, ó ní tájá rẹ̀ rí tí fi ń gbó. Ṣé kìí ṣe yín? Ṣé kìí ṣe jẹ̀wọ́? Ṣé kìí ṣe jẹ̀dí? Òwe ìpèrè ẹni sí àkíyèsí ni. Tó bá ta kókó, ẹ kàn sí wa lọ́ndà comment section. Àní rí ìbáyìí lọ fún tèmi. Ṣèyí Peter Onísẹmọ lórúkọ tèmi ń jẹ́ lẹ́ẹ̀kan sí. Ó dìgbà kan náà. Ire o.